kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agnaid kan ije balay, David. Ang mga no da may bagati inam. Apay ko ma, katdakda kami lang ang matiyada ijay. Awan ni Manong Abraham, taadamot balay na ijay syudad. Saan nga tangagungot ni nanang mo? Ay nawaw, apay ko mga agungat. Nang runa kit saan tapay nagkasar? Saan tapay ang nagkasar? Ngam adda tamatan iti husto nga edad. Nukas tati ko nam. Agim pagyak na rudan inton bigat. Wen, tulungan kan tukal pasan ti trabaho. Ay na, agyaman ang launay am. Saan ako nga agparikot iti abang. Wen dakkel mat ti balay mi. Asino day jay? Ni David nanang, boyfriend ko. Agnaeden dito'y balay. Anyati ko nam Erika. Ay nawaw, saan nyo naawatan ti imbaga kaya? Saan kayo matatulang kat? Tinaawata kat pag naidam tinobyum dito'y balay. Kasta nga rood nanang. Apay mait adi mo impakaabukan yak tapno amok mait. Basta inyawid mo mutlat ta dito'y balayan. Siya kung tinagdesisyon para kada kayo nanang. Ay unay kan anak ko. Noan niya ti makitkita yo, di yulatan pakibibiyangan nanang. Daa. Agpada kami mat kan David nga addan iti husto nga edad. Kan may isa, dakkel mat ti balay apag nanaadan tayo. Umanay tayo atalo ditoy. Sobra pa'y kit di ah. Adda kayo mat gayam dito'y ruwar nanang. Itay pa'y asap-sapulan kayo. Ada ka di masapul mo anak ko. Naibusan ti kape tayo. Asidag mati istor. Gumatang kayo ah. Da kayo man pa'y timapan gumatang nanang. Tinobyum ngay. Nakaturog pa'y laang. Awan ka di trabaho na ita. Awan, day off na ita. Kasta aya. Oh, at ti kwartang igatang yo. Dua asa siya'y laang ah. Taiso laang mati umanayan ti budget ko. Anya ka pitigatangak ngay. Kumpurme anya ti adda. Sige, agawaan nyo, tamakakap-kape ako. Oh, wadto'y ti kape agat-gatang Mari Perla. Agyaman aklaunay maray. Ayun gayam, asino jay bisita yaw? Bisita. Ay nawaw, jay lalaki. Nakitak day jay maray. No sa anak nga agbidaw, talo nga aldaw nandi tabalay yaw. Saan mi abisita day jay maray? Anya, saan nyo abisita ko na maray? Saan nga agpaisaw maray? No saan nyo abisita? Anya ngay nga road maray. Nobyo ni Erika day jay. Pinagnaad na ije balay. Ay nawaw, ag-live-in dan? Wen maray. Sa anak ko mga umanugot, ngam inyawid na mga minan tinubyo na ije balay. Iso nga awanan at tinaaramidak. Anya? No papanawak mo ni David, ang mga noan niya pa'y ti panunutin da kanyak. Narigat ti agdesisyon maray. Ay, day tatirigat na maray. Ang mga no ibagada a kontrabida ka akatugangan, si kapay kit day ti madaksan. Agpulis ka, tada papananta David. Sa dinamite. Agdate taman mo. Siya kung ti mangilibre kan ka, nagsweldo ako. Sumurot ni nanang mo. Saan na? Agbatin ni nanang dito'y balay, tapara lang kada ti budget ko. Nasayaat mo't no kasta. Sa anak mo't laang namin na komportable no adda ni nanang mo kay. Maawatan ka. Sige, agpulis ka nga rodin. Uraay naklatan ni Jerwar. Agawa ama. Ayan ni nanang mo. At ang samot ija sa alas. Adda iji kusina. Di mo latan ikaskaso no adda ibaganakan ka. Nang runa no agong ungot.
Naurnong mananti plato ananganan niyo anak ko. Aginawak to inton rabi inanang. Apay nga inton rabi ipay laang. Ay nawaw, ag-date kami kan David ita. Anya, Mang restaurant kami ita. Iso ang makauray kayo kadi. No aginawak, awanin mataktak tilakad mi. no apay ngamin nga inurnong yu Ay nawaw, aramidag to no agawid kami kunakmet. Masyapol nga ibagbagak ti arabidin yaw. Kasla awang panunot yaw. Anyat ko nam nanang. Inton sumarunaw, no nakita yu anapumpun no ti lababaw, aginaw kayo mat, saan nyo nga orayan nga ibagak? No di kay makauray, di da kayon ti mga ramid. Dadaalin nyo matimod ti tao. At dain kargak amakan iti ref, nana. Ha? Di yu kutkutsain. Tasan apara kada kayo dayjay. Ay, wan. Di kay madanagan, tasaan ko mangal-alaan ti anyaman nga ikarkargayaw iti day ta aref. Nasayat mo't nga ron no kasta. Ngam dalosan nyo mat ti ref, Anyat ko na yaw. Dalosan nyo ti ref, tapno saan anaangot. Isumula ang ada kayo ti mangus-usar. Okay. Neri ka. Ada iti silidyaw, nakaturog sa mo dayjay. Masiksikuran launay kadagijay adwa maray. Anya ti pakasikura, mari perla. Kasla don kan dunyada mo ijay balay. Ay nawaw, apay ngay akasta, kat balay mo matday jay maray. Saan akon ang makakute, ta isudang matan ti bus ijay. Di mo ngamin ipalubos maray. Anya pa'y ngay kat agpada ng awanan bain maray. Uray pasagidak ida, awan lata. Uray ni Erika nga anak mau. Wine, sungbatan nakpeki di ano ada ibagak. Ay sos, manmanaw ti kasta nga anak maray. Saan na nga isakit ti inana? Puno launay tanako na maray. Apay nga may adi mo ida papanawag. Marigata na nga road. Nasurok makatawan meten nga agan ano sak. Ay namaray, adda karbengam nga agdesisyon. Tabalay mo matday ta. Iti anya aga po nga isuda ti masursurot kat si bibiyag kapaylaang. Narigat ti kasasaad ko ita maray. Saan sapay mo't nga amo ni Abraham tar aramidan ti kabsat na maray. Saan ata saan ko nga imbagbagak ang kuana. Sigurado nga agungat dayjay no maamuan na ti aramid ti kapsat na. Hello, Erika. Nakaawag ka matmanong. Ni Nanang, kumusta mo tandita? Nasaya at ti kasasaad na. Apay ka di. Anya di indanon da kanyak nga agnanag kayo tinuobyom di tabalay? Asino tinangidanon kan kamanong ni nanang? Saan ani Nanang? No di ka dagiti karuba ama sa asyan kan kwa na tinakasarita. Pudno ka di tinadamag ko? Pinagnaed mo tinuobyom di tabalay? Wan manong. Ay nawaw. Kaano pa'y? Nasurukan ang makatawan manong. Nasurok makatawan mo't gaya man anagan anos ni Nanang ano kasta? Anya ti kayat mo asawan manong. Wana, tagdon kan dunya kayo kanumot itinuobyom di tabalay. Balayo ayaday ta. Awan mo timbagami ada kami tibus manong. Nasaysayat no pumanaw kailangan dita. Da kayo lang arudan di makikabbalay. Kasta kayo ba'y? Awan respeto yo iti inata. Ay nawaw ka. Naputot ti ulam. Masino di mawag aya? Ni manong Abraham. Ha? Anya? Agong ungat kit di ti loko. Ay no. Apay ka no? Wen ata don kan don yata kano dito'y balay ni nanang. Sino mo tinagipulong ken ko na? Ti ko na ni manong kat kaaruba kano. Ngam sa anak ka mamati. Ni nanang lakit di tinagipulong kan ko na. Anya? Kat ti kayat ni manong pumanaw ta dito'y. Sa dino kumangay ti papananta. No ijay mo't balay. At dadagiti kakabsat ko ijay. Makita ni nanang. Makangagday kay kanyak inton agawin. Nasaya at magtanagawid kayo, nanang. Nagkapuak iti ayan ni Uncle Mo, isuan Arabiana. Saan ko asal sa ludsudan no sa dino tinaggapuan nyo? Ha? Ti kayat ko amaamuan. No da kayo tinangipulong kada kami. Nangipulaw.
Aping amo ni Manong nga da kami dito'y balay. Nay, awan ti amok dita anak ko. Oho, di kay man agindi di nanang. Ada kang kano saan mo apatyan ti ibagbagak. No guraan nak latan. Nasurok makatawan matan anagan ano sak. Una yun dahito aluto yun nanang. Apay manan. Nakap-apgad mat. Ay nawaw. Rin naman nakmat itay. Katsakto laang. Anya sakto. Oh, ramanan nyo man. Nakap-apgad ko naklangarudan. Kaya't yun samot nga agsakit kami. No diyo kaya tinluto. Agluto kayo latan. Iti sabali asidaan niyo. Ay, makapaasar kayo mat. Saan asyak ti pagsasawam. Tabalay ko ti pagnanaadan niyo. Kunak tupay ka. Da kayo tinagipulong kin ni Manong. Agin didiam mo kayo pay lang amin. Panunutan no anya ti kayat mo a panunutan. Awan oras ko nga agpalawag kang ka. Maray, agpinpinukaw kayo mo't di tabalayo itay. Wen tadyak magustuhan ti panagsasaw ti anak ko. Apay manaon maray. Ipilit na anapgad tinlutok, uray saan. Kaya't yun sa mga agsakit kami, kung kunana pa'y kanyak. Ay una yan ti kasta agalad ti anak mo maray. Saan pa nagawid ni Abraham di tabalayo aya? Awan pa'y maray. Si kakaditi nagipulang. Siyak nga rod maray. Maasya na ngamin kun ka. Agraman day taabanag, siyak ti pabasulan ni Erika. Timbaga ni Abraham kanya, kat agawid kano di tabalayo numawayaan. Sapay la kung mangaraw ti agawidan. Jakon maanusan ti ugali ni Erika maray. Oray asino mo't amaray. Apay nga da kayo mo dito istor ni kumari yung nanang. Ay dawaw, nagawid ka maggayam anak ko. Apay adi mo imbagbaga kanyak. Wen tanog teksak ka da kayo. Ang mga numaibagayo kin ni Erika. Adada ije balay ita. Sandang agtrab-trabaho aya? Ada mo trabaho da, ngamjak amo kadagi di adwa. Agawid tayo nanang, takasarita kita. Makisarita ka iti nasaya at iti kabsat mo Ay nawaw, depende mo't ano nasaya ti panakisarita na kanyak nanang. Diyak ngamin magustuhan ti palagsasauna, iti mawagak kenkwana kay. Awan mo't gayam ni nanang dito sa alas. Adda iti ayan ti kumari na. Agistorya manen asigurado tayo chay. Anya kumaita no agistorya ni nanang. Manong Abraham? Talaga mo't anapuskol ti panagrupo pa yu adwan niya. Anya tar aramidom dito'y balay, Manong. Imaya, takasla diyo mo't kayat ti pumanaw. Ay, kwa. San adakas ti makikabalay? Ngamsan kumamot akas na ti trato yu kininanang Da kayo ti makikabkabalay, ngam da kayo pa'y laang ti masusurot. Ninanang kit din ti agadyas. Papanantangay ita. Iti balay yung ay. Ay nawa, san ama balin ijay? Taddadag iti kakapsat ko. Imbagak mo't day taking ka. Agabang tangarudan na. Sayang mo't ti bayadan tanga abang Anya ngay nga rod, kat papanawan datamot dito'y balay. Balay mo't ti pamilyayo da ito Adda karbangan ni nanang iti daytoy abalay. Tasweldo na idi nagabrod ti naigatang iti materyales. Anya laki din ti kasto yung mapaspasamak. Parikot mo't din ti sumangsampay. Rugyan takit din ti agimpake. Amamok ni Manong. Noan niya ti imbaga na. Iso ti masurot. Saan apumanaw dayjay aginggang adda ta ditoy. Pag nanaudan da David kun Erika itangay maray. Agab-abang da ijay laod maray. Ay, kaasi damot. Kaasi da ngam no daduma ket naturay da ngamen. Sa bagay, husto mo ang tinaramid ni Abraham. Tapno agnakem da. Ken masursuro da ti tumakder iti bukod da asaka. Wen maray. Kahit si kangay maray, awan metan ti pakasikuram. Adala ang dagiti gundaway a makariknak iti konsensya maray. Anak ko tamo ni Erika. Maawatan ka maray. Normal day ta tamay saka nga ina. Ngam panunutem latan apagimbaganda mo ang tinapasama. Adda
kayo ka di, Nanang. Nanang! Nanang! Sika magayam anak ko, subrag ka. Ay, agyaman naklaunay, Nanang. Anya ti gagaram. Nangyigak iti groceries para kada kayo. Nay, sigurado ka kaday para kanya dagita. Wen, Nanang, para kada kayo ti ginatang ko. Ay da, agyaman aklaunay Kumusta kayo kindabid iti ayan nyo ita? Nasaya at mat, Nanang. Agur-urnong kami. Tagpatakder kami mat iti kalapaw mi. Ay wad mayat dayta. Uray simple laeng. Tinapatag kat saan kayo ang magastusan iti abang. Ay, Nanang, pasensya kayon kadagitiin sa usawang ko iti kalabas. Pakawanandak ko ma. Awanan day di anak ko, napakawangkan. Tinapatag kat nagadalan tayo amin ti kasjay napasamak. Ay, nawaw! Irespeto tayo, dagiti dadakkel tayo. Nang runa, nung makikabkabalay tayo laeng. Saan tayo nga agisawang wano agaramid iti anyaman abanag, apagsakitan tinakemda. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.